it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it Mul on südames lugeda üks kirjakoht Johannese evangeeliumist ja see on Johannese 4. peatükist, salm 34. Jeesus ütleb neile, minu roog on see, et ma teen selle tahtmist, kes mind on läkitanud ja lõpetan tema töö. Jeesus räägib siin sellest, et Jumala tahte tegemine, Jumala tahte täitmine toidab teda. Mul on südames rääkida paar sõna sellest, mismoodi see toit meie ellu jõuab. Ma räägin alustuseks ühe sellise loo. Oli nii, et missionär läks ja kuulutas evangeeliumi indiaanlastele ja indiaani pealik tuli usule. Ja kuna missionär pidi mõne aja pärast ära minema, siis ta muidugi tundis muret, et kas see indiaani pealik jääb usule truuks või mitte. Ja siis, kui ta mõne aja pärast tuli tagasi sinna, siis küsid ta selle indiaani pealiku käest, et kuidas sul vaimulikus mõttes käsi käib. Ja pealik mõtleb veidi ja ütleb, et tead, mu sees kaklevad 2 koera. Missionär sai aru, mida ta silmas peab, et mingi osa temast, mis tahab teha seda, mis on Jumala ees õige ja mingi osa, mis sellele otse kui vastu punnib. Ja siis ta küsib pealiku käest, et no aga kumb koer võidab? Pealik mõtleb ja ütleb, et see koer, keda ma rohkem toidan. Võidab see koer, keda ma rohkem toidan. Meie usuelus on täpselt samamoodi käimas selline võimuvõitlus. See maailm pakub meile võimalusi minna kompromissi peale, pakub meile oma vaimset ja hingelist ja emotsionaalset rämpstoitu. Ja Jeesus räägib siin sellest, mis hoiab meid vaimset vormis ja toimimas, mis laseb sellel Jumala sõna ja Jumala vaimu valgusel paista meie elus. Ta ütleb, et mind toidab see, et ma teen Jumala tahtmist. Minu üleskutse on see, et kõik noored, kes seda sõnumit näevad ja kuulevad, võiks toita ennast sisemiselt Jumala sõnaga, Jumala vaimuga, olles osaduses läbi palve ja tehes seda, mida Jeesus siin ütleb. Mind toidab see, et ma täidan Jumala tahtmist. Ma olen päris mitmeid kordi viinud mehi ja naisi, kellega ma vanglas töötan, sellisesse gruppi nagu anonüümsed narkomaanid. Ja neil on üks hea ütlus, millega ma tahaks siin selle oma sõnumi otsad kokku võtta. Nad ütlevad nii, et aidates teisi, me aitame iseennast. See, et sa tood kellegi Jeesuse juurde, see, et sa räägid kellelegi Jeesusest, see, et sa elad välja seda, mida sa usud, toidab sind, toidab seda head koera sinus ja võimaldab teistel näha Jeesust sinu elu läbi. Ja kui sa tahad olla vaimset vormis, tahad olla vaimset tugev, siis sa ei saa keskenduda ainult sellele, et kuidas mina saan jutlustest toidetud, kuidas ma saan kellegi teise eestpalvetest toidetud. Sa pead tegema seda, mida Jeesus siin ütleb. Minu roog on see, et ma teen Jumala tahtmist. Ta õpetas, ta kuulutas, ta tervendas ja jagas välja seda, mida Jumal oli talle andnud ja see hoidis teda ennast vaimulikult toidetuna ja täidetuna. 24. 29. juulini toimub Tallinnas rahvusvaheline noorteprogramm Shine ja selle programmi raames me saame täpselt seda praktiseerida. Te saate tulla kokku, te saate õhutada üles teineteist ja te saate praktiseerida seda, mida te olete seal kuulnud. Nii et ole julge, tule kohale ja võtta osa sellest.